Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аҟәа алашарбага иахьаҵанакуа аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟны аиҭалхрақәа мҩаԥысит. Рашәарамза 12 рзы 60 шықәса ихыҵуеит Леон иорден занашьоу аинрал-маиор Гурам Инук-оглы. Изеиԥшроузеи аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа рҭагылазаашьа? Иабанӡарықәшәои урҭ аԥсшьаҩ еиҭахрақәа? Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәыла амш азгәаҭара аламҭалаз Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит адкылара. Уи ашҟа инаԥхьан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рлахәылацәа, аусбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Максим Литвинов иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҵакы. Хазы иаликааит аԥсуа жәлар Урыстәыла ашҟа ирымоу азҿлымҳара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа милаҭ рацәала еилоу Урыстәыла ажәлар ирыдиныҳәалеит рҳәынҭқарра амш, ирзеиӷьеишьеит Урыстәылаз имариам аамҭаз ачҳара ӷәӷәа. Думаю, не ошибусь, сказав, что для большинства здесь присутствующих Россия является такой же родной страной, как Абхазия. Ярким свидетельством этого стала твёрдая поддержка абхазского народа непростых решений России о признании независимости ДНР и ЛНР, а также о начале специальной военной операции. Россияне искренне ценят, что Абхазия, не колеблясь, проявила солидарность с Россией в отстаивании её национальных интересов, приняла беженцев с Донбасса, оказывает гуманитарную помощь жителям этого региона. Как и вы, мы гордимся абхазскими добровольцами, защищающими Донецк. В ситуации, когда против России ополчился весь Запад, Абхазия ведёт себя как настоящий союзник. У тех, кто хочет взять Россию измором, ничего не выйдет. История учит, что чем сильнее внешнее давление, тем крепче сплачивается многонациональный российский народ. Не получится изолировать Россию не только из-за масштабов нашего государства, но и потому, что в мире нас знают как надёжного партнёра и друга, который никого никогда не предавал. В День России я хочу пожелать нашей великой стране с честью справиться с вызовами сегодняшнего дня, выстоять под беспрецедентным санкционным давлением и достичь целей, поставленных перед специальной военной операцией. Я желаю России и её гражданам мира, гармоничного развития и процветания в окружении дружественных стран и верных союзников. Сегодня мы отмечаем праздник, который для нас, для всех дорог. Известно, что значительное количество людей, проживающих в Абхазии, имеют российское гражданство. Россия для нас не просто стратегический партнёр, это страна, которую мы любим, страна, которая нам близка. Это десятки тысяч смешанных браков, это глубокое знание взаимной культуры и тысячелетнее соседство. Сегодня вокруг России происходят непростые события. Всем понятно и очевидно, что та спецоперация, которая проводится на территории Украины, это вынужденная мера. Я лично, как гражданин, как президент Абхазии, ни на секунду не сомневаюсь в том, что спецоперация будет доведена до логического завершения. И страница будет эта перевёрнута, и начнётся новая эпоха, эпоха развития Российской Федерации, эпоха развития Республики Абхазия, эпоха, при которой наши союзнические отношения получат дополнительный импульс. Руководство Абхазии, народ Абхазии и дальше будет строить мосты с народом Российской Федерации, а не стены возводить. И мы в этом плане будем всегда последовательными. Пользуясь случаем, хотел бы пожелать всем гражданам России, многонациональному народу России в это непростое время выдержки, стойкости духа, чтобы ребята, которые находятся и выполняют специальные задания, были живы, и чтобы впереди нас всех вместе ждало светлое будущее. Рашәарамза 11 рзы Аҟәа алашарбага иахьаҵанакуа аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Ари аҭыԥ аҟны иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Алхырҭа ҭыԥ аус ауан ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20-нӡа. Уажәазы абиуллетеньқәа рыԥхьаӡара иаҿуп. Амш иалагӡаны араҟа аус луан сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа. Шәахәаԥш уи иазлырхиаз анҵамҭа. Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны адепутатрахь иқәгылан ҩыџьа акандидатцәа, Наур Нарманиеи Леон Гәыбази. Шьыжьнаҵы аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны абиуллетеньқәа зегьы амҳәырқәа раархан, акандидатцәа рганахьала анаԥшцәа зегьы рҭыԥқәа ааныркылахьан. Ажәакала, зегьы азыхиан арахь иааиуа ауаа рыбжьаҭара маншәаланы уадаҩрада имҩаԥысырц азы. Асиа иануп 1690-ҩык. Иԥхьаӡаны еиқәыршәаны асааҭ 8 рзын иаартны аус мҩаԥаҳҵеит алхрақәа рзыҳәан. Иахьатәи аамҭазын асааҭ ҳахьахәаԥшуа ала асааҭ 10 ҟалахьеит, алхрақәа мҩаԥысуеит ашьшьыҳәа икәаԥӡа. 170-ҩык рыбжьы рҭихьеит макьана уажәтәи аамҭазыҳәан, хәыҷы-хәыҷла имҩаԥысуеит, анаҩс иҟало ҳахәаԥшып. Абжьаҭара иааиуа ауааԥсыра ирҳәоит иалырхуа адепутат ргәыӷрақәа шидырҳәало, азакәанԥҵаратә системаҿы ажәлар рԥеиԥш дара рнапы ишану. Иҟало ҳбап, иахьа иалаҳхыз, иаԥхьа абзиақәа дрықәшәааит, Аԥсны ахәара ҟаиҵааит, иҳахәара ҟаиҵааит, иахьа ҳазлаҟоу ала иҵегь иацҵаны абзиақәа ҳбынцәа ааиҵааит. Ахәыҷы аду иҟоу зегьы срыкәыхшоуп. Аԥсны азы ҭынчра ҟалааит, азҳара ҟалааит, анҵыра ҟалааит. Агәалаҟара амра каххаа иԥхоит, аҭыӡшәа ыҟам, еимак ҳамам, еиҿак ҳамам, ашатәы ҳамам. Иҳамоу убриоуп, ҳнеины ҳагәы иаҭаху дызусҭоу иҟны агалочкақәа ҳаргылоит, абриоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа бзиақәа ықәгылоуп ҳазеилгар, Анцәа иҳәозар, ҳаргьы нас ҳабжьы иаҳҭаху ҳнеины иаҳҭо. Акомиссиа алахәылацәа ирылшо зегьы ҟарҵоит, алхыҩцәа рус арманшәаларазы, аӡәк изеилымкаар, абжьыҭара аԥҟарақәа еилырганы изеиҭарҳәоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы араҟа азакәан еилагарақәа аҭыԥ рымамызт. Иара убас ҳара ҳаҭааит аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ. Алхрақәа иахьа еиҭамҩаԥысуеит, асааҭ 8 рзы ишахәҭаз еиԥш ҳалагеит, алхыҩцәа аӡәаӡәала ааира иаҿуп. Макьаназы иааихьоу 35 рҿынӡа инеихьеит, асааҭ макьана асааҭ 10 роуп иҟоу. Ргәалаҟазаара бзиоуп, рааишьа бзиоуп, ибзиоуп зегь рыла. Сгәы иаанагоит, ари алхрақәа ишахәҭоу еиԥш иҭынчны имҩаԥысып ҳәа. Идалҳхп ҳаҵыхәтәаны ушьҭа адепутат апарламент ахь. Ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы араҟагьы алхратә ԥҟарақәа реилагара ҳәа акгьы шәҟәы иҭагаламызт. Алхырҭатә ҭыԥ акомиссиа ахаҭарнакцәа ракәзар, рус еиҵахарада анагӡара иаҿын. Иазгәаҭатәуп алхрақәа рымш аҽны зхала алхырҭатә ҭыԥ ахь изымнеиуа ачымазаҩцәа рзы рыбжьы зҭадыршәуа акәалаԥқәа рыҩныҟа ишрызнарго. Араҟа аҩны зыбжьы азҭо 22-ҩык асиа иҭагалоуп. Жәлар реизарахь адепутатразы алхрақәа рҿы абжьыҭара азин рымоуп 18 шықәса зхыҵхьоу Аԥснатәылауаа. Асааҭ 8 рзы аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рышәқәа адыркуеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата абзоурала атәыла абизнес еилазаара ахаҭарнакцәа алахәын Москва аконгресс-центр аҿ имҩаԥысыз абизнес амчреи аабатәи жәларбжьаратәи рфорум. Аԥснытәи аделегациа напхгара алҭон анаплакцәеи азеиԥш еиҿкаарақәеи аус рыцуразы аусбарҭа аиҳабы Кира Зеқьироглы. Афорум еиҿнакааит Урыстәылатәи Афедерациа аглыхреи ахәаахәҭреи рминистрра. Сынтәа хынтәуп Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ари афорум аусура ахы аланархәуеижьҭеи. Инеиԥынкылан ԥшьымш имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатә апрограммаҿы иҟан 100 инарзынаԥшуа аусмҩаԥгатәқәа. Рашәарамза 12 рзы 60 шықәса ихыҵуеит Леон иорден занашьоу аинрал-маиор Гурам Инукоглы. Гурам Луҭбеи-иԥа иԥсҭазаара зегь арратә ус иазикит. 34 шықәса Аԥсны атәылахьчара аминистрраҟны аус иухьеит. Аибашьра аветеран иҭоурых иазку анҵамҭа азлырхиеит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Зыԥсҭазаара зегьы арратә маҵзура иазызкыз Гурам Енук-оглы диит Очамчыра араион Ҭоумышь аҳаблан. Аҵара иҵон Тамбов аобласт ақалақь Кирсанов авиациа-техникатә ҵараиурҭаҟны. Араҟа хышықәса рышьҭахь игәамбзиара иахҟьаны Аԥсныҟа дгьежьуеит, анаҩс ирратә уалԥшьа наигӡоит. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа ахаҵара шыуадаҩызгьы аӡәырҩы еилыркаауан Қырҭтәыла аиҳабыра ирыдыркылоз ашьаҿақәа уахь ишырхаз. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи азгылеит зџьынџь ахьчара иазыхиаз Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Гурам Енук-оглы. 32 шықәса ихыҵуан Гурам Енук-оглы Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага. Усҟан аӷа иҿагылаз аҵеицәа қәыԥшцәа рыбжьара имаҷҩымызт абџьар ахархәашьа ззымдыруаз. Гурам Луҭбеи-иԥа иҩызцәеи иареи урҭ азыҟарҵон. Амшын ихыз ауаҩы, нас арра служба ҟазҵаз уи артиллериа атәы издырамызт, абџьар атәы иҵас издырамызт, агранатомиот атәы издырамызт. Убри аҵыхәала, абри август анҵәамҭа азыҳәан, аҷкәынцәа нас инеиз, ари ҳшәырба, ари ҳшәырба рҳәан, нас убра ашкол авара аҟны иҟоуп адәы, убра еизганы ҩымш азанятие мҩаԥаҳгеит, нас абри Тҟәарчал иҭрыжьыз иҟаз, нас егьи абџьаргьы убра азанятие мҩаԥаҳган, аҷкәынцәагьы акьыла ҳархысит, ирзеиҭаҳҳәеит, нас ари шыҟаҵатәу, ари шыҟоу, ари иҟанаҵо. Убасгьы абри зы аусқәа мҩаԥаҳгон. Абри ауп Гурам, агранатомиот анаарга, исыхьӡызгьы сыздырам, сара акорабль аҟны служба хышықәса исхызгеит, автоматгьы захьӡыз сыздырӡомызт, Гурам иаҳирҵаз ауп, зегьы идыруан, инапы изымдыруа ҳәа егьыҟаӡам, дызламхысуа ҳәа егьыҟаӡам, иарбанызаалакгьы ду. Абри иаҳирбеит, агранатомиот ааган исиҭан, уара изакәи иааугаз? Зныкгьы исымкӡац сагьӷыз. Уи унарҵоит, уара знык сырхыс сҳәан, снарядк ауп иҳамоу, уара ухысыр ауама ҳәа, убри шсзымдырыз убригь сҵеит. Убри зегьы иара ҳаизымҵаакәа, абри акомандир далаҳхуама, џьара ҳцома, џьара ҳаауама, Гурам ҳаизымҵаакәа ҳара иҟаҳҵаӡомызт. Избанзар, иаҳа ихшыҩ ааиԥнаҟон, уахь институтк дҭан, убри институт военный ганахь дтәан, уи зегьы идыруан, убри ҳаизҵааны акәын ҳара Ҭамышьаа зегьы ҳшеибашьуаз. Аӡәырҩы аибашьцәа реиԥш Гурам Енук-оглы иҩызцәа дрыцны ахырӷәӷәарҭақәа рахь дцон. Ишыуадаҩызгьы, ашәарҭара шыҟазгьы, хацәнамырха аибашьра даҿын. Раԥхьа иара дызлахәыз агәыԥ Катран ахьӡын. Нас Катран ари Тамшьаагьы нас зазара наҟ-наҟ рхәы ҳанца, нас Катран 2 ҳәа иҟалеит, уа, Ҭемыр Чагәаа Џыџ иакәын иҟаз, Џыџ командир баталион сны, нас са, нас убри анисан, сара еидыскыланы аминомиот Чечнантәи исзаарҭиит акы, акы Гәдоуҭантәи, нас абри Тҟәарчал иаҳцаз абарҭ еидкыланы, замкомандира полка по артиллерии ҳәа саан, нас абри ахырӷәӷәарҭақәа са срышьҭуан, нас, срышьҭуан ҳәа, нас, Ҭоумышьоума, Ануаа рхәы, нас, абри ахырӷәӷәарҭақәа, иаҳа иахьааз, Лабра, убырҭ, убрахь снарышьҭуан, избанзар, абри амина атәы здыруан. Гурам Енук-оглы игәалашәараҿы иаанхаз ахҭысқәа рацәоуп, урҭ рзыхынҳәра хымԥада ицәуадаҩуп. Аибашьҩы еиҭеиҳәеит дызлахәыз ажәыларақәа рыҟны аԥсыҭбарақәа маҷымкәа ишыҟаз. Мрагыларатәи афронт иахьаҵанакуа ицоз аибашьра ашәарҭа ӷәӷәа шацызгьы, зегь аӡәыкра аарԥшны аиааира иазықәԥон ҳәа игәалаиршәоит Гурам. Ануаа рхәы ижәдыруеит, нас Долина смерти ахьӡырҵеит, дара иҳашьҭӡомызт. Уа 15 мш раҟара ақырҭқәа даара, атрасса ианымларгьы, нас убыс убранӡа инаҳҵеит. Уи анаҩс, нас Лабраҟа срышьҭит, Лабра уаагьы ажәыларақәа рацәан, убри Лабра саннеиуп, Кәачарагьы, аҭарцәра анаҟала, Кәачара, аҭарцәра, асигнал, нас, алагара, са соуп, нас, исыдын абри ашкол дара иахьыҩназ аихсра, аминомиот 120 калибр змоу, убри ала. И абри асигнал, абри наступление ус иҟан. Егьирахь, нас, Ҭоумышь аҳабла, ҩынтә убра агара са снапхгаралоуп ишыҟалаз. Ԥанганаа рхәы ҳәа иҟан убра ихаланы ақырҭқәа. Убра 10 снарядк рыла иҭасырцәит, убра чеченец, да, адырҩаҽны дахьцаз дыркит иара, нас аԥсуаа џьишьан, даргьы халеит уа, нас птицефабрикеи дареи еизааигәан. Угәалашәақәа рацәоуп. Гурам Енук-оглы аибашьра зегьы фырхаҵарыла дахысит. Иара ицеибашьуаз иҩызцәа рзы дҿырԥшыган, игәра ргон, ашәарҭара дацәшәомызт. Ауаҩы ихала данеибашьуа, ихала ихазын мацара, аха ани акомандаҟаҵаҩыс даноуа хәыҷык, значит, иаҳа иуадаҩхоит, избан акәзар, ани иара ихы мацара ада егьи дрызхәыцроуп, рнапхгара ззиуа, иҷкәынцәа ивагылоу, урҭ рыхныҟәгашьа, урҭ рыманшәалара, урҭ акы рмыхьырц азыҳәан, насгьы ишынагӡатәу иара раԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа. Абарҭ, акомандаҟаҵаҩқәа иааз дреиуоуп Гурам Енук-иԥагьы. Гурамгьы имоу иоуеит ааха, ааха. Уи зныкымкәа ирацәаӡаны иаалахьан ажәыларақәа иара Ҭоумышь Кындыӷ аганахьала. Иахьагьы ара ҳасистемаҿ дыҟоуп, џьаргьы дцаӡом. Акызаҵәык ҳгәы иалоу игәымбзиароуп. Убри игәымбзиара аҭыԥ ахь инеир, зегьы иаҳҭаху убриоуп. Атанкқәа уи абри миномиотла дара рами Виктор ҳәа строй дыҟан, аурыс рыцҳа дыԥсит, убри еиҿкааны зегьы абри дара иацихәаш ҳәа абри атанкқәа, БМП-қәа, Урал абарҭ иааиԥжәаны иҭажьыз зегьы абарҭ Гәырами убри еиҿикааз ауп убри Виктори. Самодельный миномиот. Тҟәарчал иҭрыжьуаз аминомиот уи алагь ҳхысуан, есир ашаха хаҵаны ҳахан. Гәырам Инук-оглы иашьцәа аибашьра иалахәын, руаӡәк ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра ихы ақәиҵеит. Ҳажәлар зегьы ззыԥшыз аиааира амш Гәырам Инук-оглы даԥылеит Аҟәа ақалақь аҿы. Иара идыруан аԥсуаа хымԥада аиааира ҳара ишаҳгоз. Уи дақәгәыӷуан, уи дазеибашьит. Аиааира саԥылеит сара Аҟәа, абра ақырҭқәа рфлаг иахысхит, нас аиааира площадь ааны. Замкомандир абаталион адушман, абра центральный улицала, абра улица хадала абас ҳааит, Верхний мост ҳақәсны. Ажәытә аҳабла ҳанааи, ақырҭқәа ирыздырӡом сара ҳшнеиз. Чаагара иаауеит, авелосипед иақәтәаны иҟәаҟәа автомат кыдҵан. Арахьала атанк гылан, абри домоуправление ахьыҟаз, абра ҳнеит. Аҩнқәа зегьы згылаз зегьы танкоуп. Убра аҷкәынцәа ҭахеит, хәыҷы, Сангәлиа хәыҷы, 18 шықәса ихыҵуан рыцҳа. Спатрон анҵәеит, абра аԥхьарба исывасит, иара игәы иақәшәеит, иара ҳшицыз. Есыҽны аԥсыҭбарақәа зцыз аибашьраҟны иган аиааира. Анаҩсгьы ааԥсарак ҟамҵакәа, Гәырам Луҭбеи-иԥа иԥсадгьыл амаҵ азиуан. Иара 34 шықәса атәылахьчара аминистрраҟны аус иуит. 2011 шықәсанӡа Кәыдрытәи аҩхаа аоперативтә хырхарҭа абаталион аиҳабыс дыҟан. 7 шықәса инареиҳаны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ҭемыр Чагәа иҳәеит, уаала, иҳәеит, иара дарҭеит начальник гарнизона Гулибского района. Уаала, иҳәеит, замс усҭахуп, иҳәеит, нас, ҳаизеибашьуан. Хорошо. Абри абра хымз аус ааухьан. Џьон Гәлариа ҳәа дыҟоуп, дыжәдыруаз ҟалап, еибашьҩуп, агвардиа аҟынгьы дыҟан. Абра горсовет аԥхьа абра сшаауаз, уаагылеи, иҳәан, нас, ҳаиқәлацәоуп, иҳәеит. Абра, иҳәеит, аминистерство обороны ахь уцоит, иҳәеит, убра аҷкәынцәа узыԥшуп, иҳәеит. Снеизар, Дулиа Муцба, Дада иашьа, и Беслан Цәиӡба, актәи аминистр. Абра аус ҳацуп, ҳҭахуп. Ҩымз рышьҭахь арҭ ари рахь дагеит, ПВО ахь, сара начальник отдела с боевой подготовки сҟарҵеит. Нас убра шықәсыки бзаки убрахь Гал саан, командировка. Нас уи 96 шықәса рзыҳәан Микан дсыԥхьеит, командирс уцоит ҳәа сиҳәеит. И первый командир Надараиа Тимур ибаталион сисырҭеит Ҵабал, февраль 97-м. Лаҭа ҭаршәӡамызт, Кәыдрытәи аҩхаа аганахьала уа, нас, 94 шықәса рзыҳәантәи Лаҭа, Натанелқәеи Лаҭеи ҳаблеи, нас ҳвертолиот ахәыҷқәа зҭатәаз ахькаҳаз аҭыԥ ҭаршәӡамызт, убраҵәҟьа аҭаршәраҿы даара иџьабаа ибеит. Нас уи ани иаразнак уа мышкы-ҩымш аибашьратә еилкаауп, аха иара уи ҟаларц азыҳәан аҟәамаҵамақәа рацәоуп, ахаҵгылара аҭахуп уи мызла, мызла. Убрахьтәи аганахьалагьы иара аҭаршәраҿгьы ибзианы ихы ааирԥшит. Атәылахьчара аминистррала аҿгьы ибзианы иахцәажәон иара иҟазшьа, иара илеишәа, иара илшаз убри аганахьала. Нас уи ашьҭахь Ҵабал баталион аартын, убри командирс даман кыр шықәса. Уа ицәыцәгьан усҟан, нас Лаҭа ҭарцәын, аха наҟ Кәыдрытәи аҩхаа ирацәан, аҭыԥ аӷацәа иаанкыланы ирымаз, уи нас адиверсиа аганахьалоума, нас амҩагьы зынӡаск иҽеиӡамызт, иара иаанкыланы иахьрымаз аҭыԥқәеи иара ибаталион ахьааз Лаҭантәи кыр бжьан, кыр бжьан, аха убри зегьы иаргьы ивагылақәазгьы ирылдыршеит ирымаз адҵа анагӡара. Абаразы нас иҟалаз ахҭысқәа жәдыруеит. Уаагьы амза 10 рзы, август. Ара ҳцеит разведку боем. И ԥшьҩык сызҭбахәын, аӡәы ихы астенка аҟны аскала иақәшәаны, ихы Логәу, ҷкәынак снайпер. Абри иқәшәеит ахы, ихы иалахеит уа. Гелаев ҳаиԥылеит, Гелаев анс начальник штаба дыршьит, аҷкәынцәа рхәит, саргьы цәгьалаҵәҟьа ҳаиҿаҳарц хәыҷӡак ҳагхеит, иараҵәҟьа, Гелаеви сареиҵәҟьа. Аха ари иҟаҳҵаз аус ала, Дара аеропорт ргараны иҟан, и абри Верхний Келасурала амиротворццәа абраҟа иаланаҵы, амиротворццәа рштаб НВО амзи, убра инышәарцарц рҭахын. И абри ҳара ҳарҿааз, амза 3, 2001 год, октиабр, рпланқәа ԥхасҭаҳтәит. Аамҭак азы арра инарыԥхьоз асолдаҭцәа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан Ҵабал Гәырам Луҭбеи-иԥа иҟны. Усҟан аҿарацәа рхыԥхьаӡара ҩынтә, хынтә еиҳан. Ҳнапы иахысуан, кыр рҿаҳҵон, кыр рҿаҳжәуан, аҵара дҳарҵон, нас иаҭахыз дҳарҵон, араспределение ҟаҳҵон. Ну, софицерцәа, нас, они кадровые были все, но дасу илшоз иҟаиҵон, и асолдаҭцәа бааԥсыла бзиа иҳарбон. Избанзар, ҳара асолдаҭ ҳаиқәыӷәӷәаӡомызт. Асолдаҭ ихәҭамыз азамполит бзиа дсыман, Леуа Џьыџьал ҳәа, уи зегьы еилкааны иреиҳәон, иаргьы дуаҩкатан, асолдаҭ даниацәажәалак иҟасҵаз шимҳәо иаразнак ибон. Аибашьра уцарц азыҳәан, аибашьра узыҟаҵазароуп. Ауаҩы абас уиҿагылан еихсра даара ицәгьоуп. Убригьы уазыҟаҵазароуп. Аҿар ирзеиӷьасшьоит, нас, аԥсадгьыл ахьчара шаҭаху, аԥсадгьыл ухьчарц азыҳәан арра уахысроуп. Иахьа Гәырами Нукагәлеи ҩыџьа ахшара драбуп. Иҭахуп изызҳауа абиԥара дара реиԥш рыԥсадгьыл ргәы азыбылуа иҟазарц. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа официалла иаартуп. Аспециалистцәа иазгәарҭоит, сынтәа ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәахоит ҳәа. Изеиԥшроузеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҭагылазаашьа? Иабанӡа рықәшәои урҭ атуристцәа рҭахрақәа? Ҳара ҳаҭааит ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку акурорттә қалақь Афон Ҿыц. Афон Ҿыц иԥшӡоу курорттә қалақьуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рықалақь лымкаала иазыҟоуп. Арахь имҩахыҵуа аԥсшьаҩ иакәзар, наунагӡа игәалашәараҿы иҟазаауеит ишьахәу ари ақалақь ахаҿра. Араҟа уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп ақалақь ахадара ахаҿра арԥшӡаразы имаҷымкәа аусурақәа шымҩаԥыргахьоу. Убас иаахәан акырӡа ихәарҭоу, агәамсам злаақәырго амашьына, апарк аҟны иҟоу аӡҭачы ахылаԥшразы еиуеиԥшым атехника. Асезон алагахьеит. Аусурақәа, нас, аҽазыҟаҵара усқәа ҳарҿын, аамҭа иналагӡаны иаҳзырмазеиз ҳармазеихьеит, аилыргара аганахьалоума, архра, ашәра аганахьалоума, аҟәара аганахьалоума, нас излаҳалшоз ала ҳҽҳармазеит, аха уажәгьы аусурақәа ҳанымгылакәа ҳарҿуп. Изыжәбо еиԥш, аҟәараҿы аусқәа амҩаԥгара ҳарҿуп. Урҭ ҵыԥх ҳалагахьан, аха иахьа уажәраанӡа инацҵаны аиҿакаара ҳаҿуп. Урҭ аусқәа, амардуанқәа рыҟаҵароума, абордиурқәа рыҟаҵароума, аҽыԥсахырҭа ҿыцқәа рықәгылара, реиҿкаара ҳарҿуп. Ашәҭ еиҭаҳароума, излаҳалшо ала асезон ҳҽазыҟаҳҵеит. Аԥхынтәи аамҭазы Афон Ҿыц иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Акурорттә сезон ишалагахьоугьы, иахьатәи аамҭазы ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, макьаназы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аиаша уҳәозар, иахынӡа ҳдыруа, иахынӡа еилаҳкаауа, нас ус аус рыдаҳулоит агостиницақәа змоу аиҳабацәа, аҳаԥоума, иахьынеиуа асасааирҭақәа рҿоума, ҵыԥхтәи иахьатәи аҭаара иаҳҭааз иахьазын еиԥшӡам, ҵыԥх уажәааны еиҳан аԥсшьаҩцәа. Ҵыԥх уажәааны аҳаԥы аҭаахьан 82 000 инареиҳаны. Сынтәа иахьатәи амш азын 52 000-ҩык раҟара аҳаԥы аҭааит. Хәыҷык ҳаҵахоит сынтәатәила, аха ҳаԥхьа ишьҭоу асезон ҳшаӷьӡаны ҳаиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зыԥсшьара мшқәа араҟа изхызгарц, аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заа аҭыԥқәа ааныркылоит, аха асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Ҵыԥх уажәааны Афон Ҿыц иҟоу асасааирҭақәа 90% рҟынӡа иҭәын, сынтәа 20% рыла еиҵоуп. Ҳара ҳаҭааит Афон Ҿыц иреиӷьу аҭыԥ ԥшӡарақәа рыгәҭаны иҟоу асасааирҭа Абааш. Иара ҳаамҭа иақәшәо, зегь рыла иманшәалоу сасааирҭоуп. Акәша-мыкәша иҟоуп аҳаԥы, аӡхыҽҽа, ауахәама. Араҟа 47 номер ыҟоуп. ашықәс аҩныҵҟа аус руеит. Ҵыԥхтәи сынтәатәи ашықәсқәа еиҿырԥшны иаҳҳәозар, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиԥшуп, шамахамзар, аномерқәа зегь ҭәуп. Иҟоуп жәабран мза инаркны зыҽҭазыҩхьаз, иара убас мызк аԥхьа аҭыԥқәа нызкылазгьы. Приехали мы из Новороссийска, это Краснодарский край. Мы соседи, но никогда в Абхазии не были. Хотя много путешествуем, нам очень нравится путешествовать по России. Приехали мы вчера на 4 дня. Что мы успели посмотреть? Пляж. Сходили на водопад, мы сходили на заброшенную ЖД-станцию. Дальше не рискнули идти, потому что было довольно поздненько, а хочется походить. И сегодня с утра после завтрака сходили на монастырь, дачу Сталина, ну и пообщались с местными на предмет продуктов и сладостей, которые богата абхазская земля. Всё очень нравится, отель современный, отель очень чистый, очень приятное обслуживание. Асасааирҭа «Родина» аус ауеит мшаԥымза анҵәамҭа инаркны жьҭаарамзанӡа. Иара 78 номер амоуп. Ааигәа иаадыртуеит аӡҭарчы. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, араҟагьы макьаназы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҽҳарԥшузар, сынтәа хәыҷык имаҷуп ҳәа ҳгәы иабоит, аха иаауа зегьы заа рыҽҭарыҩуеит, макьана аԥхын зегьы ҳаԥхьа ишьҭоуп, ииуль, август мзазы заа зыҽҭазыҩуа ыҟоуп аԥсшьаҩцәа, ҳасасааирҭақәа иаҭаараны иҟоу, ҳарзыԥшуп, рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳахап ҳәа сгәы иаанагоит. Процентла иаҳҳәозар, ҵыԥх иуни мзазы шаҟаҩы ыҟадаз, насгьы сынтәа шаҟаҩы? Сгәы иаанагоит, ҵыԥх абри аамҭазы 90% ыҟазар ҟалап, сынтәа хәыҷык еиҵоуп. Аԥсшьаҩцәа рацәоуп Афон Ҿыцтәи аӡхыҽҽаҿы. Араҟа дара рфотосахьақәа ҭырхуеит, инаԥшы-ааԥшуеит, аԥсабара аԥшӡара рызхара ирызбом. Ҳмилаҭтә чысхқәа ракәзар, гәахәарыла агьама рбоит. Ну, в Абхазии мы не первый раз, и каждое лето отдыхаем несколько месяцев обычно. Вот. На данный момент второй месяц уже здесь. Замечательно. Всё нравится, устраивает. Каждый год практически ездим. А местная кухня? Вы её пробовали? Да, мы почти всё попробовали. Мне, например, нравится, что есть выбор и очень острое для любителей, и не острое, и жирное, и не жирное. Но в целом всё очень вкусно и для нас, и для детей. Мы приехали с города Уфа, из солнечной Башкирии. Мы две сестры, вот ещё брат с нами, всей семьёй. Абхазия нам очень нравится. Яркие, красивая природа. Мы не первый год, мы каждый год сюда возвращаемся. Уже, наверное, лет 8 подряд. Побывали, в принципе, во всех достопримечательностях. Очень хорошо отдыхается, всё нравится, погода, море радует. Посетили Сухум, озеро Рица. Сегодня вот сейчас на пещеры поедем. Всё здорово. Сколько дней вы уже здесь? Неделю. Ещё 2 дня осталось. Ещё обязательно приедем. А помимо Афона, где вы ещё были? Были на термальных источниках Кандык, очень понравилось. В Гаграх, в Сухуме. Второй раз уже в Новый Афон посетили башню разрушенную, поднимались вверх. Это стоило того. Незабываемые впечатления от увиденного сверху. А местные блюда пробовали? Пробуем. Каждый день только местное пробуем. Мамалыгу, соленья, вот это всё, фасоль, всё. И что вам больше нравится? Лодочки с сыром. Больше всего, наверное, они понравились. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп иара убас асувенирқәа ахьырҭиуа аџьармыкьа. Араҟа аԥсшьаҩцәа рзы ицәыргоуп еиуеиԥшым аԥсуа цәа змоу асувенирқәа. Аԥсшьаҩцәа урҭ гәахәарыла иаархәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны. Ишәзыԥшуп адырраҭара ҿыцқәа.